manteau du voyageur. Mais lui, le poète, indiquez-nous sa voie, tandis qu'à l'engloutir les mots tremblent de joie, que le subtil chasseur par les monts et les vaux s'égare et le poursuit, et de cris indévots ébranle la forêt. Où donc est le poète? Venez, je trouverai sa sauvage retraite. Mais qu'entends-je? Et quels cris ont frappé le vallon? La neige qui se lève en épais tourbillon d'une sombre musique emporte les bouffées, et déjà du chasseur les clameurs étouffées. Prédiction reprit un accent clair et fort, sinistre avant-coureur de tempête et de mort. Il fait froid dans mon âme. Adieu. Mais non. Silence. De l'Alpe rembrunie, un autre chant s'élance. C'est lui. C'est le poète. Au sein des noirs débris, dans les vallons de l'air, la nuit l'avait surpris. Ralentissant l'ardeur de sa course rapide, il tourne vers les cieux une paupière humide et tente, pour distraire un instant sa douleur, ce chant mélancolique échappé de son cœur. Viens, le lac nébuleux dans les neiges frissonne. Sur les âpres granites dont cette eau s'environne, l'aigle pesant s'élève et circule sans bruit. Les rois des blancs sommets brillent dans la tempête, et l'orage lugubre a couronné leur tête du diadème de la nuit. Viens, la nature aussi m'a compris dans cette heure. Elle pleure l'amour et le Dieu que je pleure. Notre rêve à tous deux monte en éternité. Même regret des cieux, même cri d'espérance, la pensée et l'écho de sa longue souffrance, le deuil profond de sa beauté. Dans ces franges de glace où se couche l'étoile, sur les aiguilles d'or que l'Occident dévoile, bel ange inspirateur descend du fond des airs. Par ces mornes glaciers dont la mer en tourmente, sur les champs de la mort se déroule l'écumante, franchit ces montueux déserts. Ah, viens, nous serons seuls. Toi seul auras mes larmes, celles qu'on ne voit pas ont pour moi tant de charme. Je te les consacrerai pour épurer mes yeux. Toi seul, premier ami, consolateur de l'âme, tu verras au désert ce qu'il restait de flamme dans mon cœur fier et soucieux. Oui, du jour où ta main n'éveilla plus ma lyre, j'eus de profonds secrets et des pleurs à te dire. Gardien du berceau, des naïfs amours, dans mes rêves du soir souvent ma voix t'implore. Et, tourné vers les cieux, je crois t'ouïr encore, comme un écho de mes beaux jours. Les hommes n'ont jamais accueilli d'un sourire les accords méconnus de mon intime lyre. Depuis ton jour d'adieu, tout mon rêve est passé. Comme un pavillon noir, ils ont sur ma ruine arboré le manteau de ma muse enfantine, et l'avenir s'est effacé, effacé pour toujours. Les pensées d'espérance ferment leurs ailes d'or au vent de la souffrance. La mort seule m'apporte en son vol soucieux son arc-en-ciel de pleurs et sa lyre de flammes, dont la plainte sublime éveille au fond de l'âme tant de désirs harmonieux. Effacés pour toujours. Déjà, dans ma paupière, goutte à goutte ont tari les pleurs de la prière que les cieux recueillaient dans leur coupe d'amour. Plus d'aspiration d'une céleste vie, plus de lyre ou de voix, pour que du moins j'oublie l'exil en chantant le retour. Efface l'avenir aux jeunesses, aux mystères. Âge long voit les cieux sans comprendre la terre. Il fait jour, je le sens aux glaces de mon cœur. Mais à l'heure où l'amour n'a qu'un songe funeste, on n'a pas remonté à la source céleste que les ailes de la douleur. Des deux voluptés, il faut fuir la mémoire.
Adieu, matin d'enfance. Adieu, rêve de gloire. Dans ma chère patrie, on ne sert pas mes dieux. Jamais on n'y compris le souffle qui m'inspire. Je n'y sais que de l'eau. Dans la plaine, on expire, où l'on se cache dans les cieux. Aussi t'ai-je perdu, ô foi naïve et sainte. La lampe au sanctuaire aujourd'hui s'est éteinte. Rien n'est mûr dans cette âme où tout a pu fleurir. Les ombres de la terre ont voilé mon génie, et je n'ai rien gardé de sa pure harmonie, sinon qu'il est doux de mourir. Qui ne sait pas aimer sous sa lyre succombe. Ange des premiers jours, viens, je veux dans ma tombe du Dieu que j'ai pleuré déposer le long deuil. Là, tu m'attends peut-être, inspirateur fidèle, pour entonner les chants de la noce éternelle sur les roses de mon cercueil. Peut-être qu'attendant ces fleurs d'un autre monde, tu dors enseveli dans cette nuit profonde où mon étoile encore s'égare pour un temps. Où m'as-tu devancé vers de plus beaux rivages, hirondelle du cœur qui craint tous les orages pour m'y prédire un doux printemps? Je ne sais. Au désert, je te poursuis encore. L'instinct de la beauté, dont le barde sonore sur les Alpes m'a dit qu'on trouvait le bonheur. J'ignore le destin que la lyre y prépare, mais j'ai maudit la plaine, et là-haut je m'égare. Poète, éternel voyageur. Il dit, sur le vallon, la lune tendre et pâle a blanchi tout d'un coup la zone orientale, argentant les sommets neigeux et décharnés que le ciel de brouillard au loin a couronné. Sur le colâtre et froid, sa face encore voilée, errait comme une esquive dans la neige perlée. Puis, s'inclinant au fond du précipice obscur, il chiait sur un lac, dans des ombres d'azur. Pareil au cœur voilé qui blanchissent les dalles, prosternés sur le soir au fond des cathédrales, les pics se prolongeaient pâles, mystérieux, sous le profond cristal du lac silencieux. Inondés par les pleurs des cascades plaintives, là s'entassaient les rocs, dressés le long des rives, là, dominant les eaux, sur des tertres fleuries que disputait la neige au rivage en débris, fumait d'un chevrier la cabane isolée, seule habitation de la morne vallée. Mais sur les flancs du Val, au pied des monts neigeux, de loin en loin groupés sous un ciel orageux, les alisiers, les pins qui peuplaient ces décombres, sous les pas du chasseur résonnaient dans les ombres, murmures qui roulaient et montaient tour à tour, d'un plus secret orage annonçant le retour. Soudain, dans l'épaisseur des lointaines ténèbres, le chasseur répéta ses hurlements funèbres. Mais, gravissant du lac le sauvage récif, le barde dans la hutte entra d'un pas tardif.